Siapa yang pernah ngalamin seperti ini, narik uang di mesin ATM malah dapetnya sobek? Bahkan mungkin ada yang lebih parah kayak gini sobeknya. Gak usah panik ya, dan agak sedikit aneh sih waktu pas aku nanya sama security, malah dia juga ikutan bingung. Mbak, aku narik uang tapi robek tuh. Daftarkan aja ke telurnya. Ibunya Ngantri di mana? langsung aja. Oh, makasih ya, Mbak. Mbak, aku narik uang tapi robek. Makasih ya Mbak.